Чувашский язык. Передача подготовлена на основе учебного пособия Геннадия Дегтярева. Чӑваш чӗлхине вӗренетпӗр. Начинаем одиннадцатый радиоурок. Вунпӗрмӗш радиоурок пуҫлатпӑр. Пища. Апат-ҫимӗҫ. Завтрак. Ирхи апат. Ужин. Каҫхи апат. Обед. Кӑнтӑр апачӗ. Питание. Апат, апатлану. Варить, печь. Пӗҫер. Жарить. Ӑшала, шаритле. Готовить, стряпать. Хатӗрле. Чистить. Тасат. Супы. Яшка, шӳрпе, апат. Бульон. Шӳрпе. Куриный суп. Чӑх яшки. Уха. Пулӑ шӳрпи. Гороховый суп. Пӑрҫа яшки. Щи. Купӑста яшки. Мясо. Аш-пӑш, аш-какай. Баранина. Сурӑх ашӗ. Говядина. Ӗне ашӗ. Свинина. Сысна ашӗ. Гусятина. Хур какайӗ. Телятина. Пӑру ашӗ. Пӑтӑ. Гречневая каша. Хуратул пӑтти. Овсяная каша. Сӗлӗ пӑтти. Рисовая каша. Рис пӑтти. Манная каша. Манна пӑтти. Пшенная каша. Вир пӑтти. Ячневая каша. Урпа пӑтти. Закуски. Ҫыртмалли. Грибы. Кӑмпа. Соленые грибы. Тӑварланӑ кӑмпа. Икра. Вӑлча. Рыба. Пулӑ. Колбаса. Кӑлпасси. Копченая колбаса. Тӗтӗмленӗ кӑлпасси. Масло. Ҫу. Растительное масло. Тип ҫу. Сливочное масло. Услам ҫу. Сметана. Хӑйма. Соль. Тӑвар. Хлеб. Ҫӑкӑр. Белый хлеб. Шур ҫӑкӑр. Яичница. Ӑшаланӑ ҫӑмарта. Яйца вкрутую. Чӑмӑрла ҫӑмарта. Яйца всмятку. Калакла ҫӑмарта. Овощи. Пахча ҫимӗҫ. Картофель. Ҫӗрулми. Лук. Сухан. Морковь. Кишӗр. Огурец. Хӑяр. Перец. Пӑрӑҫ. Сладкий перец. Тутлӑ пӑрӑҫ. Репа. Ҫарӑк. Свекла. Кӑшман. Чӗкӗнтӗр. Чеснок. Ыхра. Десерт. Пылак ҫимӗҫ. Блинчики. Пӗлӗм. Блины. Икерчӗ. Ватрушка. Пӳремеч. Мед. Пыл. Сладкий. Пылак. Пирожок. Кукӑль. Пряник. Пӗремӗк. Фрукты. Улма-ҫырла. Вишня. Чие. Клубника. Ҫӗр ҫырли. Малина. Хӑмла ҫырли. Смородина. Хурлӑхан. Яблоко. Панулми, улма. Ягоды. Ҫырласем. Напитки. Ӗҫме. Чай. Чей. Крепкий чай. Ҫӑра чей. Вино. Эрех. Белое вино. Шур эрех. Красное вино. Хӗрлӗ эрех. Вода. Шыв. Минеральная вода. Минераллӑ шыв. Водка. Шурри, ҫутти. Молоко. Сӗт. Кофе с молоком. Сӗтлӗ кофе. Пиво. Сӑра. Чувашское пиво. Чӑваш сӑри. Простокваша, ряженка. Турӑх. Сливки, сметана. Хӑйма. Шампанское. Шампански. Сладкое шампанское. Пылак шампански. Ваш столик свободен? Ку сӗтеле йышӑнман-и? Есть ли у вас пиво? Сирӗн сӑра пур-и? Принесите нам пиво. Пире валли сӑра илсе килӗр-ха. Дайте мне, пожалуйста, сметану. Мана хӑйма парӑр-ха тархасшӑн. Что вы посоветуете? Эсир мӗн сӗнетӗр? Что вы предпочитаете? Эсир мӗн кӑмӑллатӑр? Мне что-нибудь легкое, пожалуйста. Мана валли ҫӑмӑлрах апат пултӑр. Сколько стоит бутылка кваса? Пӗр кӗленче квас мӗн хак? Я заказала квас. Эпӗ квас заказ патӑм. Это можно заменить? Ҫакна улӑштарма ҫук-и? Это слишком сладко. Ку ытлашши пылак. Это слишком кисло. Ку ытлашши йӳҫӗ. Нам очень понравилось. Пире питӗ килӗшрӗ. Было очень вкусно. Питӗ тутлӑ пулчӗ. За ваше здоровье! Сирӗн сывлӑхшӑн. Одежда. Тумтир, ҫи-пуҫ. Перчатки. Перчетке. Пиджак. Пинжак. Трусы. Труси. Чулки. Чӑлха. Фуражка, картуз. Карттус. Шапочка, колпак. Калпак. Варежки, рукавицы. Алсиш, алса. Воротник. Ҫуха. Воротник пальто. Пальто ҫухи. Карман. Кӗсье. Положить в карман. Кӗсьене хур. Мех, шкура. Тир. Платок. Тутӑр. Носовой платок. Сӑмса тутри. Подол. Аркӑ. Подол шубы. Кӗрӗк арки. Пояс, кушак, ремень. Пиҫиххи. Платье женское. Кӗпе, платье. Пуговица. Тӳме. Застегнуть пальто. Пальто тӳмеле. Рубашка, сорочка. Кӗпе. Штаны. Йӗм. Шуба. Кӗрӗк. Эсир мӗн туянасшӑн? Эпӗ костюм туянасшӑн. Эсир миҫемӗш размер тӑхӑнатӑр? Манӑн 48-мӗш размер. Пӳ 170 сантиметр. Тархасшӑн, акӑ виҫҫӗмӗш рост. Ку ытла тӗксӗм. Ҫутӑраххине кӑтартӑр-ха. Ҫакӑ сире килӗшет-и? Килӗшет. Тӑхӑнса пӑхма юрать-и? Тархасшӑн, ҫакӑнта кӗрӗр. Ку мана юрать. Тавах сире. Обувь. Атӑ пушмак. Ботинки, башмак. Пушмак. Валенки. Ҫӑм атӑ. Каблук. Кӗле. На низком каблуке. Лутра кӗлеллӗ. На высоком каблуке. Ҫӳллӗ кӗлеллӗ. Крем для обуви. Атӑ-пушмак кремӗ. Сапоги, сапожки. Атӑ. Дамские сапоги. Хӗрарӑм атти. Пара туфель. Пӗр мӑшӑр туфли. Где находится обувной магазин? Атӑ-пушмак магазинӗ ӑҫта кунта? Когда открывается магазин? Магазина хӑҫан уҫаҫҫӗ? Можно примерить эти туфли? Ку туфлие тӑхӑнса пӑхма юрать-и? Какого цвета вы хотели бы? Сире мӗн тӗсли кирлӗ? Покажите мне те черные туфли. Мана ҫав хура туфлие кӑтартӑр-ха. Покажите мне те коричневые туфли. Мана ҫав хӑмӑр туфлие кӑтартӑр-ха. Украшения и туалетные принадлежности. Бусы. Шӑрҫа. Зеркало. Тӗкӗр, куҫкӗски. Кольцо, перстень. Ҫӗрӗ. Надеть кольцо. Ҫӗрӗ тӑхӑн. Мыло. Супӑнь. Мыться мылом. Супӑньпе ҫӑвӑн. Ножницы. Хачӑ. Полотенце. Алшӑлли, пит шӑлли. Серьги. Хӑлха ҫакки. Цепочка. Вӑчӑра. Ухсай Яковӗ Чӑваш чӗлхи сӑвӑ. Ӑҫта кайсассӑн та илтетӗп эпӗ тӑван чӗлхемӗн тунсӑх сассине. Туссем калаҫнӑ чух тӑван чӗлхемӗм шур акӑш тӗкӗ евӗр эс ҫемҫе. Санпа ман халӑх чунӗ те илемӗ, ҫӳрет ҫӳлте те, ҫӗр ҫинче вӗҫсе. Юрланӑ чух сассу хитре те, уҫӑ, итлет вӑрман та, хир те янраса. Чулсем ҫинчи канми-тӑми ҫӑлкуҫӗ юхса йӑпаннӑ пек сассу таса. Екки ярса ачашшӑн калаҫмалӑх ҫулла ҫап-ҫутӑ уйӑх шевлинчен туса сана шӑратнӑ манӑн халӑх, сана шӑварнӑ шӑпчӑк юрринче. Анчах та халӑхӑн ҫилли хаяррӑн, чӗре тулли йӳҫсе тапса тухсан чӑваш чӗлхи, чӗлхемӗм шӗл кӑваррӑн ҫунать вӑю та сан, юрру та сан. Народный поэт Чувашии Яков Ухсай. Чувашский язык. Везде родной язык я вспоминаю, Везде его слова в душе звучат. А если земляка случайно встречу, От радости захватывает дух. Ласкают слух слова родимой речи, Приятной, мягкой, как лебяжий пух. В народной песне, грустной или задорной, Как славно ты звенишь, родной язык! Ты свеж и чист, и светел, Словно горный вниз по камням струящийся родник. Для задушевной дружеской беседы Чувашского народа сыновья Из лунного тебя сковали света И напоили песней соловья. Но в час, когда мы говорим с врагами, Становится иною наша речь. Тогда родной язык горит, как пламя, Звенит, как обнаженный к бою меч. Прозвучал одиннадцатый заключительный радиоурок. Передачи, подготовленные Чувашским радио на основе учебного пособия Геннадия Дегтярева «Изучаем чувашский язык». С вами беседовали народная артистка Чувашии Татьяна Ефанова, заслуженная артистка Чувашии Галина Пескова и артист Александр Степанов. Редактор передачи – заслуженный работник культуры Чувашии Петр Андреев. Всего вам доброго! Изучайте чувашский язык!